Os oes angen i chi greu prosiect i'ch athro pan i chi'n gweithio o adre, beth am greu gwefan gyda Google Sites? I weithio'r Google Sites, mewn gyfnodwch chi hwb fel arfer a chliciwch ar y botwm Google for Education. Os oes angen, rowch eich manylion hwb mewn eto, a dyma chi'n cyrraedd tudalen flaen eich Google Classroom. Cliciwch ar y waffle i agor yr apps, a tro hyn i ni'n mynd i ddewis Sites. Ar waelod y dudalen Sites, cliciwch ar y plus i greu gwefan newydd. Ar gyfer yr enghraifft yma, beth am greu gwefan am eich hoff lefydd? I ni'n mynd i ddewis tri lleoliad, rhywle yn eich ardal chi, rhywle yng Nghymru a unrhyw le arall yn y byd. Trwch dudalen gyntaf wefan i fewn i glawr, wrth clicio ar cyfy. Yna, ar yr ochr dde, gallwn ni edrych ar y themau gwahanol sydd i gael, a cynllun lliwiau ar gyfer y wefan a dewis ffont. Ar dop y dudalen, rowch eich enw a theitl y wefan sef Fy Hoff Lefydd. Licen ni newid llun y clawr, felly clicwch Change Image, yna dewis Search ar dop y bocs, a fan hyn allwch chi ddefnyddio Google Images i chwilio am ddelweddau. Cofiwch, gallwch chi ddal neu newidiadau i'r thema, a'r cynllun lliwiau a'r ffont wrth bod chi'n gweithio ar y wefan. Nawr ni'n mynd i ychwanegu tudalen newydd ar gyfer ein lleoliad cyntaf. Felly, rwy'n ni'n glicio ar Pages ac ar waelod y dudalen, rwy'n ni'n glicio ar yr arwydd Plus eto. Trwy hyn, byddai'n creu dudalen newydd, a rwy'n ni'n rhoi teitl iddo. A'r lle lleol i fi wedi dewis yw Mynydd Llangadeirn. Fel chi'n gweld, mae'r dudalen newydd yn gopi o'r dudalen gyntaf. Felly, rwy'n ni'n newid y clawr i fod yn banner sy'n mynd i gymryd llai o le ar y dudalen. A nawr rwy'n barod i ddechrau ychwanegu cynnwys. Cliciwch ar Insert ar top y dudalen. A fan hyn mae dewis gyda chi o lot o wahanol bethau allwch chi roi mewn. Fi'n ni ddewis y layout yma sy'n rhoi lle i roi teitl, testun a delwedd. Triwch feddwl am deitl sy'n mynd i dynnu'r darllenwr i ddarllen ymlaen. Yn y blwch testun, gwedwch beth sy'n arbennig am y lle, beth sydd i weld, beth sydd i wneud, beth sy'n tynnu chi nôl na dro ar ôl tro. Nawr ni'n barod i ychwanegu hun. Clicwch ar y plus, dewis Select Image. A fel wnaethon ni ar gyfer clawr y dudalen gyntaf, i ni nawr yn gallu defnyddio Google i wylo am lun addas. Os nag yw'r llun yn ffito'n dda o fewn y ffram, clicwch yn y fe ddwywaith a allwch chi symud e. Fi'n mynd i newid llun y banner nawr i fynd gyda chynnwys y dudalen. O dan Insert, mae botwm er mwyn mewnosod map. Teipiwch enw'r lleoliad a chliciwch Select. Nesa, newn ni ychwanegu clip o YouTube. Yn ola, ni'n mynd i ychwanegu carousel o ddelweddau. Cliciwch ar Image Carousel, a ni'n ychwanegu'r delweddau yn union yr un ffordd trwy ddefnyddio Google i chwilio amdano nhw, a ychwanegu nhw i'r carousel un ar y tro. Felly dyna'r dudalen gyntaf wedi gorffen. Na gyd sy'n angen i fi wneud nawr yn mynd trwy'r un broses ddwywaith eto ar gyfer y ddau leoliad nesaf. Beth o bydd y fideo yma yn ychysbrydoli chi falle ddefnyddio Google Sites yn y dyfodol, yn lle troi at Microsoft PowerPoint neu falle Google Slides, le fyddwch chi fel arfer wedi cyflawni tasg tebyg i hyn. Nawr, blas yn unig yw hwn o beth mae Google Sites yn gallu wneud, mae modd hefyd mewnosod gwybodaeth o didlenau gwe arall, a hefyd dogfennau allan o'ch Google Drive, a bydd fideos yn esbonio'r sgiliau yma yn dilyn cyn bo hir. Bydd fideo arall yn dod yn y dyfodol fydd yn esbonio i chi sut i gyhoeddi'ch gwefan a rannu link iddo fe gyda'ch athro er mwyn i ni allu gweld sy'n mynd ymlaen chi. Wrth edrych ar y wefan derfynol, dwi ddim yn hoff iawn o'r ffaith bod yr dudalen cartref yn dweud Home. Felly er mwyn newid enw tudalen, mae angen mynd i Pages, clicio ar y tri dot, dewis Properties ac ail-deipio teitl y dudalen. Joiwch y dasg a diolch am wrando.